Said bái añárar mastor Nur Hacim báiyore id goijjé, macállah, macállah. Mastor Nur Hacim bái, keén asó bái? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bála asó né bái? Fuain bála asé né? Alhamdulillah. Tuáñlla ekkán hotábatta no hoité entú deri óiye. Te bála asó buli acá gorí. Te onekkán Facebook or link diyo. Amerikar maze asé de Mamun Nur. Ibáre to fura koume sino. Fahár uggwar manúic eri. Moidanore fosón no gore de manúic eri ítara. Diplomasi loi ham goríbolla buli ítara din Rohingyar activist ókkole, ettefak óggoi no óggoi, zar zar faháror maze ítara ham goillé yó, ítara uggwá abas dito de añára diplomasi loi ham goijjum, en de añárar mastor Nur Hacim bái hoiyé. Te ehón hoódde, mara sára, mora sára, hók no dibo. Hátiyar dóra sára hók no faiba. Te yiánor maze, ziyán añárar mastor Nur Hacim bái hoiyé, yián ibar buzai bái hoiyé deri, ba mor buzar mui opinion mui hoibo na mana. Hás gorí zedún gurupor maze báiyain asó, fura Rohingya koumor hoódde manúic ín, ei Mamun Nur hoódde ibá óite loi zedún diplomasi loi ham gorér, ítara honó ekzone yó moidanore fosón no goré, aijjó no goré. Ítara cúru óite aijja foijjonto diplomasi loiyóre United Nation or doroza baijjai baijjai, añárar mastor Nur Hacim bái, añárar lal samara ókkolor ei doroza baijjai baijjai, ere de asé, akérit ere buzí faijjé. Akérit ere buzí faijjé de doroza baijjai ham no óibo, diplomasi ham no óibo, hátiyar dóra foribó. Yián sára hók no faiba. Hé. Hotá yián ítarare yar age lóti hoilam. Kiyólla ítara nize nize beci dhoóñr buzí de, añára elomdar, añára bekkún buzí de, añí be buzí de, ar honikka buzí nai. Yiáne ítarare gumra banai félaiye. Hotá buzón, lekin koum anpor óileyo, ocikkát óileyo, koume buzí faijje. Diplomasi loiyóre honódino Rohingya hók no faibo de yián. Tarare yián buzáibolla sailé ítara hoó de, "Oh, añára elomdar, tuáñra hon buzó yá? Añí bekkún duniyar bekkún añí zanobe buzí de." Buijjó né? Ei tukabbor híine ítarar hañsé gumrair torof nil giyói. Te ehón tará buzí faijje. Ehón buzí faijje de diplomasi zoriya ham no óibo, yá ki hoór, hoó de hátiyar dóra foribó. Hotá yián tuáñrare yá bout bosór age lóti koume hoói. No fúno, koumore hingsa goijjó, garot goijjó. Buijjó né? Te ehón hotá yián kiyólla hoódde, añí yián añár opinion añí hoói fúnaibólla onorare, gurupor maze gólli de mor bái, yián kiyólla net dilam. Baade hotá iín fúniyóre de asé abbar ene boiccí diya. Ehón aiyóre manúic iíne de asé, hátiyar dóra foribó, hátiyar dóra sára hók no óibo, hoódde yiánor mani ki zano né? Yiánor mani eén no buijjó, onora uldha buzor falla. Moidanor maze asé de hókor jomaatore support gorí za foribó, íbar sára, íbar loi mili zuli ham gora foribó, yián sára hók no faiba, eén hoódde no. Onora uldha buzor. Moidanore fosón gorí, moidan loi letto gorí ham goríbolla hoódde no. Ó mor mastor báiyain, ulama báiyain, daktor báiyain, buzóde báiyain, awam báiyain, bekkúnore hoódde. Diplomasi ye ziín, diplomasi loiyóre Rohingyar hók loi hoódde manúic iíne de asé, akérit aiyóre de asé ítara, lal samara ókkolor doroza baijjai ere de asé, notija zetómma buzí faijje, yá hoódde hátiyar dóra foribó. Hátiyar dóra foribó hoódde yiánor motolob uán no, ziyán añára buzír. Añára buzír de, hókor jomaator loi tará to letto gorí ham gorí de, online dhari de, no, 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 ebe golot, golti sáto de yián no buijjó. Ítara yián hoódde no. Ítara ar uggwá noiya gorí ore fahár banaibólla hoódde. Hotá buijjó né? Uggwá noiya gorí ARSA re bad di, ARSA re tobah borbad gorí félai, ítara uggwá nize baze fahár banaibó, íba loiyóre hók loiba hoódde. Wokto asé né? Hé? Thaim íba asé né? Tuñí mogori woktor maze aiyóre hotá yián hoilé, tuáñr zindigir ahéri wokto giyé goi. Rohingya koumor mogori wokto giyé woktor maze aiyóre hotá yián hoódde óile, tuñí noiya fahár banaiyóre moidanor maze de asé, Rohingyar hókolla ham goríba hoódde yián óibar de hotá né? Óibar de hotá né, fura gurupor maze asó de manúic bezun añár abas fúnor. Hé, onora bábiyóre hotá hoó sai. Ítara hoibar motolob, hátiyar dóra sára hók no aibó, añára to hátiyar dóra foribó hoódde. Moidanor maze asé de íbare support gorédde no, onora uldha buzódde. Ekbaró hoóidde, onora buzíbolla. Ítara íbar loi letto gorí ham goríbo hoódde yián no. Añára yián buzídde. Lekin ítara erada yián no. Ítara noiya gorí ar uggwá fahár banaibó, ítara ziín dhahait ókkol tuille, Bangladecor maze nam no dóri nai, bekkún dhahait iín. ARSA baade ziín, giya, Rohingyar hókolla mokolla hoi gal marer, iín de asé bekkún dhahait ókkol. Iín ítara tuille de. Buijjó né? Hásadon. Arek suror party re muúntu ani, arek suror party re muúntu ani, hé, koumoré dawot diyóre de asé, ítarar fúañti de asé, elekthon gorai, hé, foila cúrur maze moidanor íbare tobá gorí dibo ítara. Buijjó né? ARSA fatire tobá gorí di baade añára duniyai loi miliyóre ham goijjón de fitna ham hoibó de. Buijjó né? Hásaton ítara átiyar dóriyóre hók luwa foribó, en hoódde yíanor motolob yían no, ARSAre fosón gorí de añára ARSA loi elekthon gorí ham goijjón de, íbare soport goijjón de, era dale hoódde no. Ítara noiya gorí uggúa part banaiyóre, Arkanor zominor maze Rohingyar hók loibólla hoódde, zibar soport duniyai uddá ziba soport goríbo. Buijjó né? Ítara jihad goríbo de no. Ítara hók tuaibó de. Buijjó né? Jihad ói no fare honodin dila. Yahudi Nasara loiyóre elekthon goríyore de asé, jihad, íbare jihad hoó no za. Buijjó né? Ítara héen goríbolla saádde. Onorar buzá, ar ísab maze onorar buzá golot buzódde. Buzá buzón né? Ítara Arkanor zominor maze asé de hókor jomaatore soport gorí ítara íbar loi elekthon gorí ham gorí zaibo hoódde yían no. Ítara uggúa noiya gorí parti banaibólla saádde. Hotá buijjó né mor báiyain? Allah ye bekkúnore buzíbolla toufik douk. Ei ya munafek, biyadob, ei ki nam hoó, dukabaz, zagabaz, kilingkeci ókkolor hotá maze no aiccó. Fura Rohingya koume ziyán de asé, tawajju diyóre gorí zor. Allah de, Allar nobiye hoiyé de, torikar uore ira ham goródde, hókor jomaator loi de asé, onora ham gorí zor. Yían be gorat táko. Allah ye zaré zudú toufik diyé, onora jane, male, zubane, zaré Allah ye zudú toufik diyé, onora hók adai goró. Buijjó né? Aró bec bec gorí, ek tiya dila dite dui tiya do. Hé, buijjó né? Ekbar matila dite 10 bar mato. Ek koumot asé, ekzon ettefak goijjé dite 10 zon ettefak unity goró, ettefak goró. Hókor jomaat Allah buli, buijjó né? Wokto iba aigiyói de. Inor dukabaz ókkol, dukabaz maze no aiccó, tar baade, buijjó né? In óde óde koumore duka dibálla saádde.